Агрипп ачымазара аамҭа-аамҭала ицәырҵуеит ауаҩытәыҩса рыбжьара, аха сынтәа ари ачымазара аҽарҭбааит. Агрипп иахҟьаны ареспубликатә хәышәтәырҭахь инанаго рхыԥхьаӡара рацәаҩхеит. Убри аҟнытә, ианар 22 инаркны февраль 2-нӡа ачымазара аанкыларазы ахәышәтәырҭа аҩныҵҟа ирылаҳәоуп акарантин. Ахәышәтәырҭахь ачымазаҩ ибара инеиуа рхыԥхьаӡара иахьынӡауа еиҵатәхоит. Уаҟа ишьҭоу ачымазаҩ идтәалаҩ хаҭала имазароуп дызлаҩнало ашәҟәы. Аҳақьым ишҟа згәабзиара агәаҭаразы инеиуа ауаа рыдыркылоит ахәышәтәырҭа актәи аихагылаҿы. Анаҩс аҩныҵҟа ианыҩнало иаанрыжьлароуп хыхьтәи рымаҭәа, иара убас ирышьызароуп ашьаҵа ҷыдақәа. Ачымазара аҿкы ыҟоуп, агрипп ҳәа захьӡу, ауаа рацәахеит зшоура хало, еимҳәо, еимсо, убри ачымазара ирласны ауаа ирылымсырц азыҳәан, ачымазцәа рхыԥхьаӡара ҳармаҷырц азыҳәан акарантин аԥаҳҵеит. Ахәышәтәырҭахь ианааиуа хыхьтәи рымаҭәа ҵаҟа иаанрыжьларц иахәҭоуп, абахьилқәа рышьаҵаны, амаска рҿаҵаны ахәышәтәырҭахь иҩналароуп. Ареспубликатә хәышәтәырҭахь инеиуа ауаа агрипп чымазара иахҟьаны ирылаҳәо акарантин реиҳараҩык еилыркаауеит, аԥҟарақәа ирықәныҟәоит. Иаҳцәыуадаҩуп ҳаԥсуа жәлар рҟны аусура, даараӡа иуадаҩуп. Ироуҳәо ҟарҵаӡом, ашәҵатәы хыхьтәи шәхныкнашә ҳәа раҳҳәароуп, аха ирацәаҩуп еилызкаауа, еилызымкаауа иаҳа имаҷуп. Иҟалап, агрипп чымазара аларҵәаразы ииуз еиҳараӡак ҳауаажәлар аҳақьым иабжьгарада рхала аҽыхәышәтәра напы ахьадыркуа акәзаргьы. Аамҭала ауаҩы ари ачымазара ихигаргьы, авирус ицәа иалаҽны иаанхар алшоит. Уи иахылҿиаауа егьырҭ ачымазарақәа ауаҩы игәабзиара акырӡа ашәарҭара иҭанаргылоит. Дарбанызаалак ауаҩы ачымазара анизцәырҵ илаҽаанӡа аҳақьым ихы иирбароуп. Агрипп зыхьуа ауаҩы ашоура иманаҵы аҩны ддәылымҵыр ахәҭоуп, ачымазара икәша-мыкәша иҟоу идамырхьырц. Иара убас ауаҩы иахьынӡаилшо ачымазара иҽацәихьчалароуп, лассы-лассы апрофилактика мҩаԥгалатәуп. Аҳақьымцәа ишабжьарго ала, аӡын аламҭалаз ауаҩы иммунитет арӷәӷәаразы ашәыреи ауаҭраҭыхқәеи рацәаны ифалатәуп. Кама Шьхаруа, Артур Галандиа, Аԥсуа телехәаԥшра.